Les étreintes des orphelins. La chambre est pleine d'ombre. On entend vaguement de deux enfants le triste et doux chuchotement. Leur front se penche, encore alourdi par le rêve, sous le long rideau blanc qui tremble et se soulève. Au dehors, les oiseaux se rapprochent frileux, leurs ailes s'engourdissent sous le temps gris des cieux. Et la nouvelle année, à la suite brumeuse, laissant traîner les plis de sa robe neigeuse, sourit avec des pleurs et chante en grelottant. Or, les petits enfants, sous le rideau flottant, parlent bas comme on fait dans une nuit obscure. Ils écoutent, pensifs, comme un lointain murmure. Ils tressaillent souvent à la claire-voix d'or, du timbre matinal qui frappe et frappe encore. Son refrain métallique en son globe de verre, puis la chambre est glacée, on voit traîner à terre, épars autour des lits des vêtements de deuil, l'âpre bise d'hiver qui se lamente au seuil. Souffle dans le logis son haleine morose. On sent dans tout cela qu'il manque quelque chose. Il n'est donc point de mère à ses petits enfants, de mère au frais sourire, au regard triomphant. Elle a donc oublié le soir seule et penchée, d'exciter une flamme à la cendre arrachée, d'amonceler sur eux la laine et les droits, avant de les quitter en leur criant pardon. Elle n'a point prévu la froideur matinale, ni bien fermé le seuil à la bise hivernale. Le dormeur du Val, c'est un trou de verdure où chante une rivière, accrochant follement aux herbes des haillons d'argent. Où le soleil de la montagne fière, lui, c'est un petit Val qui mousse de rayons. Un soldat jeune, bouche ouverte, tête nue, et la nuque baignant dans le frais cresson bleu, dort. Il est étendu dans l'herbe, sous la nue, pâle dans son hiver où la lumière pleut. Les pieds dans les glaïeuls, il dort. Souriant comme sourirait un enfant malade, il fait un somme. Nature, berce-le chaudement, il a froid. Les parfums ne font pas frissonner sa narine. Il dort dans le soleil, la main sur sa poitrine, tranquille. Il a deux trous rouges au côté droit. Poème. Je m'en allais, les poings dans mes poches crevées. Mon paletot aussi devenait idéal. J'allais sous le ciel, muse, et j'étais ton féal. Oh là là, que d'amour splendide j'ai rêvé. Mon unique culotte avait un large trou. Petit poussé rêveur, j'égrenais dans ma course des rimes. Mon auberge était à la grande ours. Mes étoiles au ciel avaient un doux froufrou. Et je les écoutais, assis au bord des routes. Ces bons soirs de septembre où je sentais des gouttes de rosée à mon front, comme un vin de vigueur, où, rimé au milieu des ombres fantastiques, comme des lyres, je tirais les élastiques de mes souliers blessés, aux pieds près de mon cœur. Sensation. Par les soirs bleus d'été, j'irai dans les sentiers, picotés par le bleu. Frôler l'herbe ménie, rêveur, j'en sentirai la fraîcheur de mes pieds. Je laisserai le vent baigner ma tête nue. Je ne parlerai pas, je ne penserai rien, mais l'amour infini me montera dans l'âme, et j'irai loin, bien loin, comme un bohémien, par la nature, errer comme avec une femme. Bon pensée du matin. À 4 heures du matin l'été, le sommeil d'amour dure encore. Sous les bousquets l'aube évapore, l'odeur du soir fêté. Mais là-bas dans l'immense chantier, vers le soleil des Hespérides, en bras de chemise, les charpentiers déjà s'agitent. Dans leur disert de mousse tranquille, ils préparent les lambris précieux, où la richesse de la vie rira sur de faux cieux. Ah, pour ces ouvriers charmants, sujets d'un roi de Babylone, venus, laisse un peu les amants dans l'âme et en couronne. Ô reine des bergers, porte aux travailleurs l'eau de vie, pour que leur force soit en paix, en attendant le bain dans la mer à midi. Ô saison, ô château, quel ami son défaut?
J'ai fait la magique étude du bonheur qu'aucun n'élude. Salut à lui chaque fois que chante le coq gaulois. Ah, j'en aurais plus d'envie, il s'est chargé de ma vie. Ce charme a pris âme et corps et dispersé les efforts. Ô saison, ô château, l'heure de sa fuite, hélas, sera l'heure du trépas. Ô saison, ô château, cela s'est passé. Je sais aujourd'hui saluer l'amour.